¿Podré subirme a una montaña rusa sin gritar? Estoy en Six Flags México. Hay 3 niveles de montañas rusas. Tengo que subirme a todas sin gritar. Nivel 1, el trenecito. Puede parecer inofensivo, pero yo no me subo a nada, me da miedo y no puedo gritar. ¡Lo logré! ¡No grité! Celebré comiéndome unos nachos y un churro. Nivel 2, el río salvaje. Vine con un amigo porque tengo el pase anual y puedo traer a un amigo por solo 299 pesos. Oye, ¿y este no tiene bajadas fuertes? No. Me subí, me puse el cinturón, comenzó el juego y... no está nada mal. Nos empapamos, pero contuve mi grito. Me puse a jugar en la zona de destreza de Six Flags México. Gané un peluche, está genial. No quiero que llegue el nivel 3, Superman. No quiero hacer esto. Esta es la única Hyper Roller Coaster de Latinoamérica y llega a 120 kilómetros por hora. No creo que pueda contener mi grito. Sí, fue el carrusel. No pude con el Superman. Pero en Six Flags México siempre hay diversión para todos los gustos.